Hamren rongsopi ward number 6 kaparlo Lobilangso Hetsing Timung arong amekar Bor-im Rongphar achor Sangpi Sobita Tissopi breast cancer akeso kelong. Keso kachechak ningkan hini kepleng anta keso keme un-edet ajok keso pen se kachelangji aphan kerap kachohang. Hamren Lobilangso Residential School adung kedo Bor-im Rongphar achor Sangpi Sobita Tissopi asomar bang kethom kachopathe abangpi kedamtang 2020 aningkan pen breast cancer kopai kelangno pen cholongloklo. Bor-im Rongphar pen kachoboche pen osomar bang kethom dolo. Osomar kachopathe ahut chulang akeso kelong pen penang bidi sore do-an se chelangbomlo. Tibok terai rat do-an penta bidi sore, dovai daru, chorkli chophejo asai do-an ta klemdet aphi keso kememedet ajok doctor along setame se chelangdamlo. Se kachelangdam Hojai, Nagaon, Guwahati lapen Diphu DMCH along anta cheponlo. Bonsita keso kemeji kalisi breast cancer akeso longloklo pusi pangtheklo. Se kachelang lapen osomar lo kacharli kecho kejun aphan anta kamatha bidi jutkoklo puta achor pherangke angno mekri buprup pen ningri. So chelangbomlo, hem kelong chainong ta yor etlo. Neon edalang non ta lasi rong isi sor ta tap tharup isi hini ves rang cherapdunlo. Non abang neli CM along kachiningriji. Nangrap tha pu, neli det ongsi pu. Kedamtang se kachelang ahut asut pen tangka keram kachitu, se kachelangbom along chelong chainong lapen biri bithung arlo kedo-an ta bondok chubi-etlo. Se kachelang tangka ke-ik thai pen non anta keme un-edet ajok kesodet abangpi Sangpi Sobita Tissopi ahin penta kerap kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri. Ilo. Chelong chainong anta chejor-etlo. Keme aphan antang den thekthelo. Nanglitum aphan chiningri-iklo. CEM sir along tame laso alam kali pen nangrap-ik tha pusi chiningri-iklo neli. Hojai, Nagaon, Guwahati anta damlo, non abang Diphu si chelangbomlo. Kechelang aphan ikhi ta avedetlo. Keso tame tame edetlo non ta. Nanglitum aphan chiningri-iklo. Nangrap-ik tha pu. Osomar aphai bang ko-an-iklo? Osomar aphai ta bang kethomlo. Osomar aphan ma kelangji. Neliphan ma neli hem auto hajira chedun son. Ma longsi chedun. Ma chiningri-iklo. Kerap kepidunji aphan account number 39788745824, IFSC code number SBIN0004874 along kahumriji aphan kesodet abangpi pen choningripon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.